Zašto? Slobo, brate, alo, bre! Ajde, ajde još jednu nakon, ajde još jednu nakon. Ajde, ajde uradi još nešto, ajde uradi još nešto. Udari još nešto. Znači, zapamti kada si pio, ti jasno? Zapamti kada si pio! Zapamti kada si popio alkohol! Alo, zapamti, nemoj da me guraš! Nemoj da me guraš! Celo popodne i hvalim da mi za mene jebeni zavod! Nemoj da me guraš! Zapamti dan kada si pio, si čula? Stojko jedna pijana, bre! Ja nisam alkoholičaka, ja! Pogledaj kako se ponašaš, bre! Zapamti dan kad si popio, zapamti dan! Ako kvalitaru jedan, bre! Stoko jedna pijana! Slovo! Skloni mi se! Skloni mi se! Skloni mi se, bre! Pije, ti ćeš mene da guraš! Ti ćeš mene da guraš! Ti ćeš mene da guraš, bre! Koga što si uradio? Skinuo si zavoj! Niti sam! Si normalan! Nećem ti saslušaš! Ja nećeš! Ja nećeš! Ajde! On nije agresivan, to je Zoranina stolica. Kažete Zoranina je pala stolica.